Governu Konstitusionál estabelese ona kooperasaun bilaterál ho nasaun sira iha ASEAN, Amérika no nasaun seluk, hodi fó oportunidade ba sidadaun Timor-Leste, liuliu joven sira atu kontinua estudu iha li'ur. Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hato'o informasaun ne'e iha nia diskursu iha loron daruak husi CMERIA, Siénsia ba Dezenvolvimentu iha Dili, Tersa ne'e. Nia hateten liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, governu estabelese ona programa bolsa estudu ba timoroan sira atu kontinua edukasaun superiór iha universidade sira ne'ebé kualifikadu iha ASEAN no mós iha Portugal, Brazil, Mosambike no nasaun seluk. As a developing country, Timor-Leste face real challenge, creating opportunity for our youth, improving education and healthcare, strengthening food security, and diversify our economy. Science and technology can help, but only if we connected knowledge to our realities. The ninth Constitution Government, through the Human Capital Development Fund, has established program providing opportunity for Timorese citizens, particularly our young people, to pursue higher education at qualified university across ASEAN, as well as in Portugal, Brazil, Mozambique, and other countries. The government has also established bilateral cooperation with countries including United States of America, Australia, New Zealand, China, Japan, and also Republic of Korea, the Indonesia, ASEAN member state, and others. Kalbuadi Lay hateten programa hirak ne'e aumenta númeru graduadu no joven profisionál Timor-Leste ne'ebé hetan koñesimentu no esperiénsia husi universidade iha mundu tomak. Vise-Primeiru-Ministru ne'e hateten investimentu iha kapitál umanu sai baze importante ba futuru dezenvolvimentu Timor-Leste. Maibé nia subliña katak edukasaun no koñesimentu presiza akompaña ho kapasidade atu transforma koñesimentu sai solusaun prátika ba dezafiu sira iha nasaun. Governu hein katak investimentu kontinua iha edukasaun, kapitál umanu no kooperasaun internasionál bele hametin kapasidade timoroan sira atu iha futuru bele kontribui liután ba dezenvolvimentu ekonomia no sosiál nasaun. Emerenciana Pinto, STL News.